Ramsung ramleng ih ummi zumtu a mi le fate pawl, nitinte kan ṭul kan sam dan ciarte ih malza in sawm ṭheutu kan Pathian le kan Bawipa a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Ka lungawi ngaingai tuihni tuicaan thleng kan leilungpi zoh sehla, hmuntin ramtin ah buainak harsatnak kan zate theihmi si. Culawng si loin kan rampi khal in natnak a nei tuihni tuicaan khalah kan rampi ah umnak ṭha loin kan u le kan naumi ziangmaw tizah hmuntin ramtin ah an tlan ih ralram ih um kan si. Kan rampi khal hi a dam lo, kan zate theih ciami si. Cumi karlak sungah Pathian in zaangfah ih hi online ih Thuthang ṭha kan simnak parah ramsung ih ummi siseh, ramleng ih ummi siseh, ṭha tein in rak ngaisak ih hi Pathian Thuthang ṭha kan simmi ihsin kan nunnak ram ciar ah thazaang kan rak lak ih ke kan karpi ih kan nunpi ding hi kan Baibal ih in cahmi le in sim le in zirh duhmi a si. Cun kan Pathian khal ih a duh bikmi a si. Cuih ruangah tuihni tuicaan ah kan sim dingmi cu Jonah ih thuanthu te ihsin duhdawtmi u le nau kan zate in thazaang thar kan laknak dingah Khrih hmin in ka lo sawm. Baibal Ca Thianghlim siarnak kan rak nei ding. Jonah bung 1. Jonah a tumpi bung 1, a cang 2nak sin kan rak siar ding. Tho awla a nasa zetmi khualipi Nineveh ah va feh awla a sualzia va phuang aw. An ṭhat lo zia hi ka hmu thei a si, a ti. Pathian thucah, Pathian kamsuak, Baibal Thianghlim kan siarmi parah Pathian in thar in thluasuahnak in pe hram seh. Amen. Khatlam zawng in ka rak sim ding ih, himi Jonah thuanthu kan sim dingmi ah kan unau zate in ramsung ih a rak ngaimi siseh, ramleng ih a rak ngaimi siseh, Jonah ih thuanthu te ihsin thazaang kan lak ih ke kan kar ih kan nunpinak ding thu kan phuan le kan sim ding a si ih ruangah, hi Jonah thuanthu te ihsin ziang thazaang ha ka rak lak ding ti kha kan nunnak ciar ah rak ruat ciar sehla, cuihsin hi Jonah ih nun in ziang ha a tarlang duhmi, ziang nun ha in zirh duhmi timi kha kan zate nunnak ah Thlarau Thianghlim in theihnak khal in pe fingfing hram seh, tiah Pathian hnen khalah thlacamnak ka neihmi si ih, Pathian khal in lo malsawm in malza lo sawm ding ih, kan sim thiam ah si maw, kan sim thiam lo lam ah si maw, ṭhum aw lo in Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kan don ih, kan nunnak ih kan tak ih kan nunpi theinak ding hi kan Pathian Baibal ih Ca Thianghlim ih in sawm duhmi a si. Cuih ruangah himi thute hi tawite law sim kan rak tum ding ih, cumi hlanah minung kan mizia malte in vun rel lang ka duh ih, ziang ruangah ti len hi Jonah khal hi a nun kan zate theih ciami si. Zumtu Pathian mi le fate pawl, Khristian mi pawl cun Jonah ih thuanthu cu kan pastor pawl siseh, kan evangelist pawl siseh, mi tampi ih an simmi kan thei ṭheumi a si. Jonah ih thuanthu hi kan zate theih ciami a si. Mah le kawhhran ah kan pastor siseh, kan evan pawl khal siseh, in sim ṭheu ringringmi le kan theih ṭheumi te a si. Himi Jonah ih thuanthu ah thazaang kan lak ih kan nunpi dingah thu pahnih te sawm awk duhmi ka nei. A pakhatnak ah Jonah ih nun, Jonah ih thinlung put timi te kha sim ka duh. Jonah hnenah Pathian aw cu a thleng ih, Pathian in Nineveh khuapi hi an sual tuk ih ruangah Pathian in a hmu thei nawn lo ih, Pathian in ṭhiah bal thluh a tum ih, Cuih ṭhiahbal thluh a tum cu Jonah khal cu Pathian mi hman profet pakhat a si ih ruangah Pathian in Jonah cu kha, "Tho awla feh aw. Nineveh khuapi khi an sual tuk, an sualnak thei hai seh uh. Cuih ruah sual nawn lo dingin nan sual sir uh ti va au aw. Cuih thuthang ṭha cu va sim aw," a ti. Kha thuthang ṭha saupi si lo, thuthang ṭha tawite a si. Cucu Jonah ih hnenih a thlengmi Pathian ih a kawhnak le Pathian ih a thupekmi a si. Asinain Jonah cun a thei. A thei ko, amah khal Pathian mi hman profet pakhat a si. Sikhalsehla Jonah ih thinlung put ah ziang ha put? Assyria khuapi ih um a si ruah, Assyria miphun khuapi ih Nineveh khuapi a si ih ruangah Assyria miphun a si ih, Jonah hi Israel miphun a si ih, Assyria miphun pawl kha a huat tuk ih ruangah Jonah cun sim a tum lamlam lo, an thih thluh khal kha poi a ti lo. An zatein a duh le khawn Pathian in nuai that thluh men seh, a duh le Pathian in urkang thluh men seh, annih thi ruah kei ka poi lo, a ti ih Jonah in cuih thinlung pu in pok cu a pok ih, a pok nain Nineveh khuapi lam kha pan a tumter riai lo mai. Joppa khua khuapi vung thleng ih, cuih sin Tarsis khuapi lamah a vung ih, Tarsis khuapi ah cun Nineveh khuapi lam feh ding lawng si loin ramdang lawng feh ding Tarsis lam panin, khuapi lam panin lawng cu a toter riai. Lawng a to asinain ka nuam, ka tlanhlo ding, ka luat a si, tiah Jonah in a thinlung put ah ruahmi a nei. Kha sim duhmi cu ziang a si? Jonah ih thinlung put kan theihnak dingah a si. Duhdawtmi u le nau, tuihni tuicaan khalah maw Jonah vek ih thinlung pu hi kan kawhhran, kan khua le kan ram ah mi ziangmaw tiza kan um ho khaw. Kan huatmi deuh le kan huatmi kan ti mai ke. Cuih parah cun thuthang ṭha sim kan duh lamlam lo. An ṭhatnak ding, an luatnak ding, an nunnomnak ding hi maw kan duh lamlam lo. Cuvek thinlung pu kan si. Minung kan mak zia, minung ih kan thinlung ih ṭhat lo zia kan Baibal sung khalah tampi kan hmu. Minung tluk ih thinlung bum hmang a um lo, tiah kan hmuh kha. Cuih ruangah hi thu thei sin thazaang kan lak dingmi cu Jonah khal cu tlanhlo a tum ih cuticun Tarsis khuapi lamah cun panin lawng a to. Sihmansehla Pathian a thinheng ih Pathian in, "E mai mai, Jonah, nang hi tlan thei ding maw si na si?" a ti ih Jonah cu nuam tak cun a to nain Pathian in van ih thli cu a vun lak ih thli in nasa takin a dawi ih thlipi le ruahpi in nasa takin a dawi ih an lawng kha a pil zik vovo, an buai, lawngah harsatnak an tuar. Cucu zawi ruangah mi pakhat sualnak ruangah a si. Cucu kan Baibal sung khalah leitlun ah ziang ruangah thihnak a thleng timi khal kha Rom bung 5 cang 12 kan hmuh kha. Mi pakhat ruangah leitlun ah sual a luh thu kan zate theih ciami a si. Kan pastor pawl le kan kawhhran upa Evan Thuthang ṭha simtu pawl ih in sim ṭheumi a si. Cuvekin Jonah ih ruangah lawng sung ih ummi pawl hmuahhmuah kha harsat buainak an tong thluh. Cutikah lawngpu pawl in, lawng hotu pawl in kha kan thi zik thlang a si si, kan lawng a pil zik thlang. Mah le Pathian ko ciar uh, tiah lawng hotu pa cun thu a pe ih, anmah le an Pathian khan ko ih heh law, theihtawp thla an cam. Asinain an biakmi anmah le an Pathian in a runter riai lo mai. Cuticun lawng khal kha pil zik vovo in a um, nasa takin siat zik in a um. Cutikah cun an mang a bang, an zate in, asinain lawngpu cun mi itthat pakhat a hmu ih, cupa cu vung thang ih, "Hei, naupa, ziang nang na itthat men, hi tluk kan mangbang kan zonzai kan le thei, kan thi thluh kei maw ti dah lai, nang daitein ziang ti ha na rak ih men," tiah a ti. Asinain Jonah khal cu a hung tho ih a hung ṭhang ih, cutikah, "Ra," a ti, a ra, a feh ih, cutikah, "Khei, khuilam si ra ha na si, ziang miphun ha na si, ziang sakhuami biaknak ha na si?" a ti. Lawngpu cun a sut ih, "E, kei cu cutivek khativek ih ra ka si ih, asinain kei cu a nung Pathian biami ka si. Cun ka miphun ahcun Hebru miphun Benjamin cithlah ka si," a ti. "Nang khal thlacam ve aw, hi kan lawng hi hitivek ih a um ih kan luat theinak dingin kan lawngpi hi a pil zik thlang a si. Cuih ruangah na Pathian ko ve hnik," a ti. Cutikah cun Jonah khal cun kha a hmaisa Jonah ih thinlung put kha ziang ha a si. Jonah ih thinlung put siat zia cu Nineveh khuapi thih thluh ding hi poititnak a nei lo lawlaw ih a tlan hlo. Tlan hlo a tum ih Tarsas ih khuapi lam pan a tummi a si. Asinain Jonah khal cun a sual kha a hun phuang aw ih, "E khai, ziang khal si lo. Sung le nu, ziang dang kha si lo, keimah ruangah a si. Pathian in Nineveh khuapi ah nan sual sir aw ti thuthang ṭha va sim aw ti in fial nain ka duh lo ih ruangah hi dinhmun kan dinnak a si. Keimah hi hridai in ṭem awla tipi ah in thlak mai aw," a ti. Duhdawtmi unau, mipa pakhat tipi vun thlak mai ding hi maw thil ol si hlah khaw. Thil ol si si lo, minung dan in vun ruat hnik uh. Ka kut in ṭem awla tipi ah in thlak aw, a ti Jonah cun. Cutikah cun lawngpu pakhat pawl cun thu an ruat khawm ih, cutikah cun, "Ziang khal a si lo le khon, himi rehnak ding le daihnak ding a si ahcun kan thlak a si kei cu. Asinain hi an thlak hlan te ah ka duh zetmi, ka uar zetmi pakhat cu lawngpu pawl in thlacamnak an nei, a sungto pawl in kha, himi pa hi kan thlak ding ih, maw Bawipa, kan parah phuba in sam aw hlah. Hihi kan duh ruangin kan thlak khal si lo, amah ih sualnak ruangin kan thlakmi a si ih, hi pa ih ansia a don dingmi hi in donter aw hlah, in ngaithiam aw," tiah thlacamnak an nei ih Pathian thangṭhatnak an neih kha. Khami thazaang te kha kan theih ding le khami thu te kha kan nunnak sungih kan theih ringring le kan cin ringring dingah duhdawtmi u le nau zumtu ka lo sawm duh a si. Cuih ruangah hi lawngpu pawl in an tuahmi thil hi an thei. Mi pakhat tipi sungih thlak dingmi hi thil ol si lo. Asinain Jonah cun a sual a phuang ih cuticun tipi sungah an thlak ih Pathian cun ngate pawl kha rem a rak ruah cia thluh ih ngapi cun a dol ih ngapi pum sungah cun ni thum le zan thum um ti kan Baibal sungah kan hmu. Cuih ruangah tipi sung ihsin ngate cun a khak suak ih Jonah cu tipi leng, tipi kap a thleng ih cutikah Jonah in a to. A to ih Jonah in thu a ruahmi cu ziang a si? Hihi a point pahnihnak te ih in zir le a tarlang duhmi cu ziang a si? Jonah in a sual kha a hmu aw. A hmai sual kha kei ziangvek dinhmun ah ka ding, a hmaisa ziangvek dinhmun ka ding, a netah tu tipi sungih thi dingmi ka si, ngapi pum sungah ni thum le zan thum ka um, hmansehla ka thi lo. Hei, tucun ka nun hi a dik lo a si, ka thinlung put a dik lo, ka thinlung ka thleng a ṭul kha Pathian in fial vekin ka au ding, ka va sim ding, a ti ih ni thum sung a au. Ni thum sung au timi cu Nineveh khuapi hi pi tak a si ding. Cuih ruangah cun ni thum sung a aunak ah Pathian in Thlarau Thianghlim in malza a sawm ih mi hmuahhmuah kha sehla, an siangpahrang kha sehla, an sual an thei aw ih an sual an hmu aw. Cuih ruangah hi Baibal ih a tarlang duhmi cu ziang si? A pahnihnak ah kan sinak, kan sualnak kan hmuh awk theinak dingah a si. Cuih ruangah Jonah thuanthu hi a menmen in nganmi a si lo. A pahnihnak ih kan hmuh awk dingmi cu Jonah khal kha a nunnak a hmu aw ih kei hi Pathian fial vek le Pathian thu vek ih nung ka si lo. Keimahte thu thu ih tal le ruat ka si. Pathian mi hman pakhat ka si nain ti a thei awk ve tein Pathian a lungawi ih ngapi a hman ih tipi leng ih a suah theinak a si. Cuih ruangah duhdawtmi unau, cuih nunram neitu kan si, nang le kei khal. A hmaisa ih kan nunram kha kan thinlung put kha ziang ha si? Kha Jonah khal kha hmaisa ih thinlung put cu an thih thluh le an zate ih Nineveh khuapi khal a kang thluh ih a ziamral thluh kha a duh mai. Sihmansehla a pahnihnak ahcun Jonah in a nun a hmu awk ve tein a sual a sir aw ih, Pathian ih fial vekin Nineveh khuapi ah a va au ih, a au vekin Thlarau Thianghlim in Pathian in Jonah ih au tawite, "Nan sual sir uh," timi kha, cucu thluasuah a pek ih, an siangpahrang thlengin kha, an siangpahrang kha a kor le a siangpahrang thuamhnaw hmuahhmuah a hlit thluh ih bur ih puan an sin ih cuticun an sual an sir ih Nineveh khuapi kha Pathian ih urkang ding, ni 40 hnu ih urkang ding timi ih Pathian ih thupek ciami kha Pathian in maw a la sal thei hokhaw? Duhdawtmi unau, kan thei dingah Pathian ih thupek ciami hi a thupetu khal cu Pathian a si, a la sal theitu khal cu amah a si. Cuih ruangah cun Pathian ih a thupekmi, a ret ciami cu an sual an sir awk ih ruangah an zate in Nineveh khuapi kha rundamnak an co. Ziang rundamnak an co? Rundamnak pahnih an co khaw, duhdawtmi u le nau, kan thei dingmi ah taksa rundamnak khal an co, thinlung taksa thlarau rundamnak thlengin an co thluh. Cuih ruangah hi Jonah ih au aw te hin a pahnihnak ah hi Baibal ih a tarlang duhmi kan zate zumtu ramsung ramleng ih ummi pawl, duhdawtmi u le nau, sung le nu, hi Baibal in zirh duhmi hi a pakhatnak ah misual kan si, miluhlul kan si, kanmahte thuthu ih um duhmi kan si. Cumi hrinsuahmi cu ngapi pum sung thlennak a si. Cun a pahnihnak ah Jonah cu a sual a sir ih a sual sirnak ih zarah amah khal a luat ih Nineveh khuapi khal an luat thluh. Cucu ṭuanvo kan nei, duhdawtmi unau. Hi kan kiangkap sevel ah mi ziangmaw tizah kan kawhhran sung khalah siseh, kan ram khalah siseh, cuih ruangah Jonah ih nun vek kha kan nunpi ih ke kan karpi ih cuti vek ih mah le mah a hmuh aw thiamtu, mai sualnak a hmuh aw theitu ih nun hmaisa kha hlonta ih nun neta kha thlun in cuticun Pathian Thuthang ṭha hi aupi ding kan si. Pathian Thuthang ṭha hi mi hmuahhmuah hrangah a si. Cuih ruangah hi Thuthang ṭha ih Jonah ih thuanthu in zirh duhmi cu mi hmuahhmuah rundam kan si theinak dingah Nineveh khuapi ni thum sung feh timi cu menmen a si lo. Nikhat ah minung hi peng 20 kan feh kan ti ke, peng 60 hrawng vuakvel khuapi hman kha an luat thluh ih cuvekin hi kan Baibal Ca Thianghlim ih in sawm duhmi, duhdawtmi u le nau, kan zate in rundam Pathian fate mi piangthar kan si theinak dingah hi Baibal Ca Thianghlim ih in sawm duhmi le a tarlang duhmi a si. Kan sim le kan relmi parah Pathian in malza thluasuah in pe hram seh. Amen.